Пысылмон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Ураза Байрам. Сӕумӕрайсом уырнӕг адӕм цыдысты Дзӕуджыхъӕуы сунниттаг мӕзджытмӕ. Ацы бон фӕвӕййы цытджын комдарӕны мӕй Рамадан. Ураза Байрам у сыгъдӕг уды бӕрӕгбон. Адӕм кӕрӕдзимӕ цӕуынц уазӕгуаты, ӕвӕрынц бӕркадджын фынгтӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнынц фӕкӕсинаг бинонтӕн дӕр. Уырнӕг адӕм ком дардтой 30 боны. Дины нысанмӕ гӕсгӕ, йӕ мидис ӕрмӕст уый нӕу ӕмӕ адӕм нӕ хӕрынц, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг йӕ фӕрцы сыгъдӕгдӕр кӕнынц сӕ миддуне, се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ. Ураза Байрам у нӕ бирӕнацион республикӕйы цӕрджыты иугӕнӕг бӕрӕгбӕттӕй иу. Сегодняшний праздник Ураза Байрам. Ураза Байрам у, Рамаданы фӕстӕ цы бӕрӕгбон вӕййы, уый. Фӕстаг 10 боны махӕн хӕссынц стыр нысаниуӕг. Куывтам ӕнӕхъӕн ӕхсӕв, хорздзинӕдтӕ куырдтам нӕ хӕстӕджытӕн ӕмӕ хӕлӕрттӕн. Пысылмӕттӕ ком дардтой ӕнӕхъӕн мӕй, уый ӕнцон нӕу. Сыгъдӕг кодтой сӕ миддуне, се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ.